Syalom. Syalom. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, di hamu amanami dohot inanami, nang saluhutna ianakhonnami PP remaja, hata ni Debata na gabe jamita, i ma di minggunta sadari on, dienet do sian Roma bindu 10, mamungka ma i sian ayat 8 ro di ayat 13. Roma bindu 10 ayat 8 ro di ayat 10, tangkas ma tatangihon hata ni Tuhanta. Ayat 8, on do tahe didok, talpe do di ho hata i, di bagasan pamanganmu dohot di bagasan roham do. I do hata haporseaon i, na hubaritahon hami. Ai malua ma ho, molo diparhatopot pamanganmi Tuhan Jesus i, huhut dihaporseai roham, naung dipahehe Debata Ibana sian angka na mate. Ai roha i do porsea, asa tu hatigoran, pamangan i do mangkatindangkon, asa tu haluaon. Ai didok surat i do, ndang sipailaon nasa na porsea di Ibana. Ai ndang adong imbar ni Jahudi manang Junani, ai sada do Tuhan i di saluhutna, naung marbasabasahon sian hamoraonna tu saluhut angka na manjou Ibana. Ai malua do ganup na manjou goar ni Tuhan i. I do sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, di hamu amanami dohot inanami, dalam sebuah pertempuran perang terjadi kontak senjata antara lawan dan musuh di sebuah hutan belantara. Ketika itu, setelah terjadi kontak senjata, tentu ada pihak yang menang, ada pihak yang mundur. Karena memang kekuatan mungkin tidak berimbang. Pihak lawan mundur dan meninggalkan tempat, tapi satu dari tentara lawan ketinggalan, tinggal sahalak. Sude donganna nga laho. Akhirnya dia mencari persembunyian di tengah-tengah hutan itu, supaya dia tidak ditemukan oleh pihak musuh. Dan dia menemukan sebuah gua yang jarang dimasuki orang, dan dia bersembunyi dalam gua itu. Dan ternyata di hutan itu banyak juga gua-gua. Dia bersembunyi dalam sebuah gua dan dia berdoa kepada Tuhan. Dalam doanya dia memohon kepada Tuhan supaya Tuhan menyelamatkan dia dari musuhnya. Dan ketika dia selamat, dia berjanji akan menyembah dan memuji Tuhan di dalam kehidupannya. Dan dia akan melayani Tuhan. Dia berdoa, lipat tangan. Selesai dia berdoa, artinya tiba-tiba, apa, aha do tahe bahasa ni Indonesia ni laba-laba on? Na marjaring-jaring i, anu, hah? Tong do laba-laba, boha asing inna rohangku kan. Annon sala muse iba. Jadi tiba-tiba laba-laba datang dan membentuk jaring-jaring itu di jalan masuk gua itu. Masuk. Ya. Jalin. Sang komandan sudah memerintahkan kepada semua pasukannya. Dia kumpulkan semua, cari sampai dapat. Mana tahu masih ada musuh lawan di sini. Semua lubang supaya diperiksa. Semua lubang supaya diperiksa, kata komandan. Ternyata semua lubang diperiksa oleh tentara itu. Dan ketika mereka mau masuk lubang di mana tentara tadi bersembunyi, pihak lawan itu, ditengoknya apa itu? Anu, sarang lebe-lebe i. Dan mereka berpikir, "Ah, nggak mungkin ada orang masuk ke, ai ndang adong jolma mungkin masuk tuson. Ai sura adong masuk jolma tuson, nga sursar on. Angka jaring-jaring on." Anggo na i tentara na i bagas i, ala ni angka sepatu ni tentara on marlatak-latak. Ba nga tarontohon da. Anggo au pe dapot nama. Ai nga mosong-osong, aha, mondar-mandir di depan lubang gua itu. Tapi ketika pihak lawan melihat bahwa ini tidak mungkin, ndang mungkin adong jolma masuk tuson. Ai sura adong nga sega on. Aha, sarang ni laba-laba on. Akhirnya mereka bertanya kepada komandan, "Ini ada gua, Komandan, ke mana ini?" Komandan mengatakan, "Kau bodoh kali kau jadi tentara," katanya. Ai nga ibereng ho, adong isi sarang laba-laba denggan do. Ai ndang mungkin masuk jolma tusi. Mundur semua. Akhirnya mundur. Mundur dan tidak menemukan tentara yang tinggal tadi. Dan ketika itu semua sudah mundur, sang tentara bersyukur dan sujud di hadapan Tuhan. "Terima kasih Tuhan telah menyelamatkan saya dari tangan musuh." Na hudok hami nuaeng marhite-hite cerita on, ketika kita mengalami sebuah pergumulan, ketika kita mengalami sebuah tantangan kehidupan, kepada siapakah kita berseru? Tu ise do hita mangido haluaon? Au molo marcerita do angka ama on, santabi angka ama. Ate, santabi jo di hita angka ama ate. Molo marsahit angka ama on, ai so Tuhan dijou. Ate. Anu, inong, inong, inna. I do kan? Hape inong nga mate. Dibege muse i. Ai imana pe di pangarantoan do, imana i son. Alai, inong, inong, hansit na i, senna. Hape adong do inanta i di lambung, ba tung inanta i ma nian dijou kan. O, se inong, inong. Ba ro ma inanta i mangalusi. Ai inongmu do dijou ho. Ba lot ma i mangurus ho, inna muse kan. Artinya, kenapa kita ndang tu Debata? Urusan keselamatan, urusan menyelamatkan adalah urusan Tuhan. Urusan kita hanya berseru dan minta tolong kepada Tuhan. Alai nang pe urusan ni Debata paluahon, jotjot do hita ndang marhaporseaon tu Debata. I do asa maol do hita on nuaeng molo adong, ai sude do hita on nuaeng mempunyai tantangan hidup, sude do hita on nuaeng mangadopi hamaolon dohot parungkilon. Ndang hoto, adong do hamu nuaeng na so hea marungkil? Hah? Olo do songon i da ate. Ndang hea marungkil au bah. Mauliate ma inna kan. Alai adong do jolma on, ai ia torus do marungkil inna kan. Ndang so hea ndang marungkil. Godang do jolma songon i ate. Mulai sian na tubu sahat tu na mate marungkil torus. Molo pandokna tu jolma. Alai hudok ma tu hita nuaeng, siapapun orangnya di tengah dunia ini pasti pernah menghadapi kesulitan, pasti pernah menghadapi pergumulan. Masalahnya sekarang, ketika kesulitan, ketika pergumulan itu ada Di tengah-tengah kehidupan kita, kepada siapakah kita minta tolong? Kepada siapakah kita berseru? Firman Tuhan ini mengajak kita semua supaya berseru kepada Tuhan, karena Tuhan adalah Juru Selamat yang hadir di tengah-tengah dunia ini untuk mengangkat dan untuk menolong umat manusia keluar dari segala permasalahan dan pergumulan kehidupannya. Ai do haroro ni Debata, ai do haroro ni Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Unang sai di bagasan angka hamaolon, unang sai di bagasan angka parungkilon jolma on. Ai aha do mambahen jolma marungkil? Aha do mambahen jolma sai di bagasan hamaolon? Ala nunga mardosa jolma i. Ai sura hian so mardosa jolma i, jambar hasonangan do, jambar ni saluhutna jolma. Alai ala nga mardosa, ujungna gabe jumpa ma hamaolon, jumpa ma angka parungkilon i. Ndang tarpabereng-bereng i Debata. Ndang lomo roha ni Debata mamereng jolma i sai di bagasan parungkilon. Disuru ma Anakna Tuhan Jesus Kristus ro tu portibi on paluahon jolma i sian dosa marhite hamamatena di hau pinorsilang. Laos marhite i do nangkaning didok apostel Paulus tu huria Rom, asa nasa na mangkaporseai Tuhan Jesus i do na malua. Ala ni aha? Ala di bagasan Tuhan Jesus Kristus do jumpang hita haluaon na sasintongna i. Didok nangkaning disi, ai malua do ganup na manjou goar ni Tuhan i. Jadi i ma nangkaning di angka dongan ama, molo adong pe angka hamaolon, manang molo masa angka sahit, didok nangkaning di ayat 13 i, malua do ganup na manjou goar ni Tuhan i, ba unang be sai inong dijou ate. Ba tabo dope molo i lambung kan, boha ma molo ndang adong be di lambung. Alai molo hamu inai, molo adong angka hamaolon, tu ise do dijou hamu? Manang tonggo tu bapa. Ai olo songon i kan? Bapa, bapa, ancikna i, senna kan? Tu ise do hamu angka inai nuaeng? Ai iba ibaen na ama i. Ai olo marcerita-cerita tong do ama. Hamu inai tu ise do hamu molo adong angka hamaolon nuaeng? Manang mordong so binoto ate. Ai olo, ai na boha do on, ai na boha do on, ai na boha do on, sai lalap songon i torus kan. Ndang iboto manang tu ise be joujou. Ai olo do songon i kan. Laho tu sa, ai na boha nama on, laho tu sa, ai na boha nama on. Ai songon dia nama on, sai songon-songon i torus, mordong-mordong. Jadi, i ma nangkaning didok, asa memang adong do Tuhan i, urusan haluaon urusan ni Tuhan i do. Urusanta nuaeng holan mangido, holan mangkaporseai Tuhan i. Masalahna na jotjot hita on nuaeng, gabe urusan ni Tuhan do taurusi, urusanta ndang taurusi. Ate. Ai sitas, ai boha do nuaeng, paluaon ni Tuhan on do nuaeng au, ai boha do nuaeng, lehonon ni Tuhan on do nuaeng. Sai Tuhan i do taurusi, ndang hita taurus, harusna ingkon urusonta do dirinta. Ingkon martangiang au, ingkon pangidoonku do tu Tuhan, ingkon pasahatonku do tu Tuhan. I do urusanta. Ia on ndang. Gabe Tuhan taurusi, hita ndang, hape Tuhan do na manompa hita. Tuhan do na manarihon hita, gabe Tuhan taurusi. Ate. Jala taingot ma, ai didok hata ni Tuhan, ai Tuhan i do manompa hita, jala umboto do Tuhan i angka na ringkot di tonga-tonga ni ngolunta on. Makana, ndang pola porlu hita on nuaeng sai holan na marungkil, sai holan na mandele. Tumagon do patubu pangkirimon tu Tuhan i. Ala ni aha? Adong masalam inang, adong masalam amang, martangiang ma ho tu Tuhan i. Dokkon ma, palua ma au Tuhan, molo i do tangiangmu, i sada tingki paluaon ni Debata ma ho. Jala ragam cara ni Debata paluahon jolma. Ragam. Nangkaning tentara i dipalua Debata marhite-hite sada laba-laba do, ate. Aha ma gogo ni laba-laba nian, ate. Aha ma gogo ni laba-laba? Alai boi malua ibana ala ni laba-laba i do. Parhitean ma i dipake tu Tuhan i. I do asa di tonga-tonga ni ngolunta on, mungkin di tingki marungkil hita, di tingki adong hamaolon taadopi, tajalo haluaon, tadok ma, Debata do na mangula di tonga-tonga ni ngolunta on. Ala ni aha? Ai ndang hea dipasombu Debata jolma i mardalan holan dirina sandiri. Ai marjanji do Debata, dongananku jala ramotanku do hamu sahat tu ujung ni ngolumuna. Nangkaning di epistelta didok, di pandonganion ni Debata di naung marungkil bangso Israel ala ni angka hamaolon na niadopanna, alai dung mangangguhi nasida tu Debata, didok, didongani Debata nasida sahat tu tano na gok situak ni loba, na gok madu, asa gabe marlas ni roha bangso i, jala dihamauliatehon nasida ma i tu adopan ni Debata. Jadi ala ni i di hamu amanami dohot inanami, marhite turpuk jamita on nuaeng tahirim asa malua hita sian ragam ni angka hamaolon, sian ragam ni angka hasusaan na di portibi on. Ala ni i didok syaratna, porsea ma hita tu Tuhan Jesus Sipalua i. Ai didok hata ni Tuhanta, haporseaonmi do pa, i do. Amin. I do. Tahaporseai do i kan? Sai tadok do i, haporseaonmi do paluahon ho. Didok hata ni Tuhanta, ai molo adong haporseaonmu na sabiji ni batu siarum, didok, Dolok Lhokseumawe pe ninna, boi do papindahon tu kali alasana ate. I do kan? Boi do. I ma molo porsea hita. Artina, ketika iman kita kepada Tuhan Yesus Kristus betul-betul beriman, maka segala sesuatu yang kita rindukan akan terjadi di dalam kehidupan kita. Ai Debata do marhuaso saluhutna. Jadi selain di hamu amanami dohot inanami, di borat ni parungkilonmuna i nuaeng, pasti do adong i. Di borat ni na piningkiranmuna i nuaeng, didok hata ni Tuhanta, jou ma Ahu, dung i paluaonku ma hamu. Amen. Martangiang hita.